Halo kawan, bertemu lagi dengan saya Adam Beni. Ya, kali ini kita mau mereview gimana suara dari ABF Racing tipe BLT dan oval. Ya, kita mau dengerin nih suara dari Challenger yang tipe BLT, panjang tabung 30 cm sama 25 cm, sama oval yang 30 cm ya. Oke, check this out. Ini ya. Oke, mari kita coba dengerin ya kawan. Ini untuk pertama, nanti saya yang akan dengarkan itu yang tipe BLT 25 cm, kemudian tipe BLT 30, lalu tipe oval yang 30 ya kawan. Oke. Oke, kemudian kita ganti dengan yang tipe BLT 30 cm. Terakhir kita akan ganti dengan Challenger tipe oval 30 cm. Untuk oval yang 25 cm nanti menyusul karena sudah terpasang di motor pelanggan dan dia masih kerja ya, belum pulang. Ya, begitulah suara dari Challenger ABF Racing tipe BLT 30 cm dan 25 serta tipe oval 30 cm. Untuk suara di setiap motor mungkin bisa berbeda ya kawan. Ini di vario saya, kalau menurut saya agak gahar karena motor saya ini udah nggak standar kawan. Jadi hampir semua Challenger yang ada di motor saya menjadi lebih gahar semua. Oke. Yang kepo langsung WhatsApp saja ya kawan. Nanti bisa dibaca di kolom deskripsi ya. Salam dari saya. Bye bye.